Os moradores da Ribeira, Barca, Ribeira da Barca reclamam da falta de água e iluminação pública. Onde praticamente falta tudo. Mas o que tem afligido os moradores desta zona é a falta de água. Moradores da localidade de Ribeira Seca, em Santa Catarina de Santiago, debatem há cerca de 2 meses com o problema da falta de água para beber e para a agricultura. Na zona de Safende, o descontentamento pela falta de água é O generalizado. acesso à água potável é um direito humano. Mas na capital cabo-verdiana, Praia, muitos cidadãos estão sem acesso regular à água. É, pessoal, é mesmo revoltante e impressionante tá hoje o povo cabo-verdiano tá queixa de falta de água. África, muitos anos atrás. A mim vem de uma zona que praticamente, pronto, quando eu vivia para lá, há 4 anos atrás, ainda desde o início da minha vida, sempre em vivi lá, que é na Porto Ribeira da Barca. De vez em quando, né, sempre eu ouvi aquele queixa de falta de água na nossa zona. Então, e é uma coisa um bocado engraçado, né, para modo, se não repara, Cabo Verde é, para si características, é um país rodeado de mar. Então, que tem cabimento, Cabo Verde só tá passa necessidade de falta de água. E para além disso, não sabe, né, que de vez em quando a nossa terra, horas que tem chuva, graças a Deus, tem partes mesmo que a água tá contínua, tem partes que minam-se e ainda a água está corre na ribeira, ou seja, a água está tá falta. Então, mas não tá bem para foco mais principal, que é em relação a mar. Cabo Verde, eu explicando ao povo, Cabo Verde, um país com características, seja mar, é nossa riqueza, rodeado de mar, do modo que nosso povo tá fica a reclama, mesmo na capital do país, na mesma zona que pronto, é interior de Santa Catarina, mas mesmo na capital do país, só para nós hoje, né, exemplos de vida, pessoas que reclamam de falta de água. Para modo, é simples, nosso governante que te preocupa o povo cabo-verdiano. Para modo, se nosso governante te preocupava com o povo cabo-verdiano, sabia, mas nossa riqueza é mar. Investe na dessalinizadora, onde que tá fazendo com que a água que tá falta para num canto do país. Aquela que riqueza que Deus dá para nos explorar tanto a nível pescatório e para nos usufruir como um recurso para desenvolver nosso país. Mas o que que nos governos fazem? Governos de tempos atrás, a mim nunca nenhum partido e tanto faz, e nunca me vou também. Até porque gerência de aquele atual e de antes, para mim é farinha do mesmo saco. Então, eu só no começo da fala, governantes praticamente vende, né? Um parte de nas águas, de que estrangeiros tá passa a fazer uma boa parte de ser pescatória no nosso mar. O nosso foco é água, para beber é água, se não pode falar, água potável, né? Nada a ver com pesca, é claro que é sempre bom também falar disso, né? Que é uma coisa também mais uma vergonha. Então, focando no assunto, então, investe na dessalinizadora, distribui água para tudo famílias de todo canto. Tem mar que é perto de muita zona que tem mar, por exemplo, Porto Ribeiro da Barca, tem Achara Fora, tem até mesmo Ribeirão Manel, tudo que é lá, lá, tá fica mesmo perto assim de Porto, Achara Além. Sim, pessoal, eu li exemplos de algumas zonas que tá fica perto de Porto e que se caso esse sente, por exemplo, falta de água, imagina que a autarca local já tinha investido, por exemplo, na dessalinizadora na Porto Ribeira da Barca. É claro que esse cara passa a necessidade de estar sentindo falta de água. Mas pronto, não sabe, mas também uns líquidos a falar, ah, ele vem pesquisa melhor para morrer e em falar uma na Ribeira da Barca, sim, Câmara Municipal de Santa Catarina investe na dessalinizadora. Agora, nós contamos, investe num dessalinizadora que, segundo me sabe, né, é um dessalinizadora que nem que tem nem capacidade de bombar água de uma zona para aquele outro. Agora, nós achamos que tem capacidade de bombar água de Porto para Tcharalhão. Não, investe numa coisa que, pronto, pode ser que é gasto, mas é uma coisa que Si bu invisti ku kabesa, tantu pessoas normal komu governu, es ten ki ta fazi isu, investimentu ku kabesa, investimentu ki es ta ten, por exemplu, un ritornu finanseru. Ato é, bosês invisti na agu di mar, agua é ka grátis, agua ta pagadu, ten un ritornu finanseru. I tanbe si es invisti na agua di mar, txeu pesoas, si tene abundansa di agu, ta pasa ta faze agrikultura ku isu, pamodi ka ta dipende so di txuba, dja nu sta ta dipende di un rekursu natural, ki é Deus ki da-nu. Mas prontu, ate dias di oji, é isu ki sta pasa na nos tera, é un vergonha i pratikamenti é kuzas ki é banal mesmu, é kuzas ki nen ka ten, nen ka ten, kuma ki N pode fla, ka ten kabimentu mesmu di sta ta pasa pa isu. Mas prontu, é o ki temos i. Pessoal, aquele que é vídeo é um bocado de descontentamento por coisas que nos terra tem, mas que infelizmente nunca pude usufruir. Pamodi quem é que tem capacidade de fazer, não usufrui, infelizmente ka sta ta age, nunca sabe o que que está preocupado, se nunca te preocupa nem com a água, praticamente é vida, é saúde, é tudo. É 95% praticamente do corpo humano. Então, nunca sabe o que dizer mais que vou querer Pessoal, então aquele que é vídeo. Até o próximo vídeo. Nos está junto. Comenta se ele vem falha, se ele vem fala direito. Até um próximo vídeo. Kita matanya, vira kita matanya, vira kita matanya, kita matanya.